Geisla. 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 Flæði. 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 Snúa. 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 Rómantísk. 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 Járn. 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 Festi. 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 Gott. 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 Falleg. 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 Tjá. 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 Drulla. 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 Geisla. Geisla. Flæði. Flæði. Snúa. Snúa. Rómantísk. Rómantísk. Járn. Járn. Festi. Festi. Gott. Gott. Falleg. Falleg. Tjá. Tjá. Drulla. Drulla. Stöng. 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 Nokkrir. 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 Leið. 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 Viðurkenna. Viðurkenna. Viðurkenna.
Viðurkenna. Meðan. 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 Mæta. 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 Íbúð. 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 Bending. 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 Hósti. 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 Jörð. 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 Stöng. Stöng. Nokkrir. Nokkrir. Leið. Leið. Viðurkenna. Viðurkenna. Meðan. Meðan. Mæta. Mæta. Íbúð. Íbúð. Bending. Bending. Hósti. Hósti. Jörð. Jörð. Engill. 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 Vondur. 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 Skaða. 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 Framleiða. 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 Mistakast. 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 Niðurstaða. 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 Mikill. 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 Tvöfalt. Tvöfalt.
Tvöfalt. Tvöfalt. Keppinautur. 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 Nál. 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 Engill. Engill. Vondur. Vondur. Skaða. Skaða. Framleiða. Framleiða. Mistakast. Mistakast. Niðurstaða. Niðurstaða. Mikill. Mikill. Tvöfalt. Tvöfalt. Keppinautur. Keppinautur. Nál. Nál. Móta. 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 Hvar. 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 Hugrekki. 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 Nágranni. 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 Himinn. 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 Leiða. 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 Glaði. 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 Deila. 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 Markfalda. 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 Klefi. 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 Móta. Móta. Hvar. Hvar. Hugrekki.
Hugrekki. Nágranni. Nágranni. Himinn. Himinn. Leiða. Leiða. Glaði. Glaði. Deila. Deila. Margfalda. Margfalda. Klefi. Klefi. Þrætt. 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 Rátt. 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 Þróa. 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 Stormur. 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 Erfitt. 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 Musteri. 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 Minka. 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 Hátt. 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 Þægilegt. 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 Festa. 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 Þræll. Þræll. Rátt. Rátt. Þróa. Þróa. Stormur. Stormur. Erfitt. Erfitt. Musteri. Musteri. Minka. Minka. Hátt. Hátt. Þægilegt. Þægilegt. Festa. Festa.
Kurtes. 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 Hermaður. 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 Vináttu. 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 Dæmi. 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 Búast. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Úlingur. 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 Loki. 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 Kenna. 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 Melungs. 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 Kurtes. Kurtes. Hermaður. Hermaður. Vináttu. Vináttu. Dæmi. Dæmi. Búast. Búast. Í gegnum. Í gegnum. Úlingur. Úlingur. Loki. Loki. Kenna. Kenna. Miðlungs. Miðlungs. Tækni. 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 Einmitt. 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 Umræðu. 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 Með. Með. Með.
Með. Laun. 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 Örlítið. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Renna. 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 Hætta. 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 Latur. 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 Tækni. Tækni. Einmitt. Einmitt. Umræðu. Umræðu. Með. Með. Laun. Laun. Örlítið. Örlítið. Íttu á. Íttu á. Renna. Renna. Hætta. Hætta. Latur. Latur. Skoða. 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 Sérstaklega. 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 Hlutfall. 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 Grunnatriði. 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 Birtast. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Samningur. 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 Mars. Mars.
Mars. Mars. Sikla. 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 Aiva. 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 Skoda. Skoda. Sérstaklega. Sérstaklega. Hlutfall. Hlutfall. Grunnatriði. Grunnatriði. Birtast. Birtast. Annað hvort. Annað hvort. Samningur. Samningur. Mars. Mars. Sigla. Sigla. Æfa. Æfa. Aftur. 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 Öðruvísi. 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 Heimskur. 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 Tól. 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 Hort. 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 Meðal. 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 Fjall. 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 Dagbók. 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 Rödd. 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 Jaft. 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 Aftur. Aftur. Öðruvísi. Öðruvísi. Heimskur.
Heimskur. Tól. Tól. Horn. Horn. Meðal. Meðal. Fjall. Fjall. Dagbók. Dagbók. Rödd. Rödd. Jafnt. Jafnt. Risastórt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Gera. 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 Intak. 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 Ljóð. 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 Skin. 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 Setning. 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 Her. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Efni. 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 Risastórt. Risastórt. Á bak við. Á bak við. Gera. Gera. Inntak. Inntak. Ljóð. Ljóð. Skin. Skin. Setning. Setning. Her. Her. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Efni. Efni.
Vakna. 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 Hreyfing. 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 Lof. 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 Svipað. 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 Vasi. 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 Skjal. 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 Vitlaus. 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 Kanski. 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 Auður. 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 Fast. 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 Vakna. Vakna. Hreyfing. Hreyfing. Lof. Lof. Svipað. Svipað. Vasi. Vasi. Skjal. Skjal. Vitlaus. Vitlaus. Kanski. Kanski. Auður. Auður. Fast. Fast. Skína. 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 Mikilvægt. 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 Tevia. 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 Meðaltal. Meðaltal. Meðaltal.
Meðaltal. Skell. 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 Undra. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Helvíti. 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 Rúm. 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 Hæpni. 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 Skína. Skína. Mikilvægt. Mikilvægt. Tefja. Tefja. Meðaltal. Meðaltal. Skell. Skell. Undra. Undra. Æfa sig. Æfa sig. Helvíti. Helvíti. Rúm. Rúm. Hæpni. Hæpni. Mögulegt. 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 Sársauki. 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 Sjón. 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 Dögun. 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 Vandræði. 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 Pilla. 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 Svo. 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 Reglulega. Reglulega.
Reglulega. Reglulega. Mikið. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Mögulegt. Mögulegt. Sársauki. Sársauki. Sjón. Sjón. Dögun. Dögun. Vandræði. Vandræði. Pilla. Pilla. Svo. Svo. Reglulega. Reglulega. Mikið. Mikið. Hætta við. Hætta við. Mitti. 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 Stjór. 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 Hlýða. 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 Vafi. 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 Sofandi. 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 Raunverulegt. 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 Ritgerð. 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 Jarðvegur. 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 Áhuga. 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 Án. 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 Mitti. Mitti. Stjór. Stjór. Hlýða.
Hlíða. Vafi. Vafi. Sofandi. Sofandi. Raunverulegt. Raunverulegt. Ritgerð. Ritgerð. Jarðvegur. Jarðvegur. Áhuga. Áhuga. Án. Án. Skattur. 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 Fjársjóður. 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 Pakki. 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 Reynsla. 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 Landamærin. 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 Sal. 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 Hrópa. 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 Traust. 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 Yfirborð. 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 Kannski. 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 Skattur. Skattur. Fjársjóður. Fjársjóður. Pakki. Pakki. Reynsla. Reynsla. Landamærin. Landamærin. Sal. Sal. Hrópa. Hrópa. Traust. Traust. Yfirborð. Yfirborð. Kannski. Kannski.
Þyngt. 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 Brúðkaup. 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 Árás. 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 Óformlegt. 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 Sviði. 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 Fyrirtæki. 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 Jafnvægi. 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 Framundan. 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 Kröku. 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 Árið. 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 Þyngt. Þyngt. Brúðkaup. Brúðkaup. Árás. Árás. Óformlegt. Óformlegt. Sviði. Sviði. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Jafnvægi. Jafnvægi. Framundan. Framundan. Kröku. Kröku. Árið. Árið. Kvarta. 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 Eik. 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 Nemandi. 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 Ermi. Ermi. Ermi.
Erme. Saga. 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 Finnst. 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 Olusk. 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 Óvinur. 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 Tímaritið. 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 Stela. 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 Kvarta. Kvarta. Nemandi. Nemandi. Ermi. Ermi. Saga. Saga. Finnst. Finnst. Olusk. Olusk. Óvinur. Óvinur. Tímaritið. Tímaritið. Stela. Stela. Samþykkja. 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 Áhersla. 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 Sjóða. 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 Bardaga. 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 Potter. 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 Kalkins. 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 Hamingjusum. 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 Meiða. Meiða.
Meða. Meða. Fylgja. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Samþykkja. Samþykkja. Áhersla. Áhersla. Sjóða. Sjóða. Bardaga. Bardaga. Pottur. Pottur. Kallkyns. Kallkyns. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Meða. Meða. Fylgja. Fylgja. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Þjást. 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 Markmið. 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 Ákæra. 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 Tyggja. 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 Þétt. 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 Skin. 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 Uppgötva. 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 Laus. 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 Opinber. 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 Skjóta. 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 Þjást. Þjást. Markmið. Markmið. Ákæra.
Ákæra. Tyggja. Tyggja. Þétt. Þétt. Skín. Skín. Uppgötva. Uppgötva. Laus. Laus. Opinber. Opinber. Skjóta. Skjóta. Aðal. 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 Sterkan. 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 Huga. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Eia. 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 Merkja. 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 Þykkt. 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 Bilið. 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 Blokk. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Aðal. Aðal. Sterkan. Sterkan. Huga. Huga. Brjóta saman. Brjóta saman. Eia. Eia. Merkja. Merkja. Þykkt. Þykkt. Bilið. Bilið. Blokk. Blokk. Sækja um. Sækja um.
Viðskipti. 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 Útskrifast. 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 Vaxa. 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 Sal. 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 Kerti. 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 Op. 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 Heila. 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 Háskóli. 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 Mennta. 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 Verin. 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 Viðskipti. Viðskipti. Útskrifast. Útskrifast. Vaxa. Vaxa. Sal. Sal. Kerti. Kerti. Op. Op. Heila. Heila. Háskóli. Háskóli. Mennta. Mennta. Verin. Verin. Vevja. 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 Bráð. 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 Augnablik. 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 Blessun. Blessun. Blessun.
Blessun. Smiður. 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 Brenna. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Blása. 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 Beta. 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 Sinisort. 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 Vävja. Vävja. Bröd. Bröd. Ögonblick. Ögonblick. Blessun. Blessun. Smiður. Smiður. Brenna. Brenna. Ruggla saman. Ruggla saman. Blása. Blása. Beta. Beta. Sinisort. Sinisort. Giská. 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 Vista. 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 Málfræði. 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 Til. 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 Framkvæma. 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 Sjúkdómur. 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 Jarðaber. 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 Þreyttur. Þreyttur.
Þreyttur. Þreyttur. Endanleg. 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 Útbreitt. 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 Giska á. Giska á. Vista. Vista. Málfræði. Málfræði. Til. Til. Framkvæma. Framkvæma. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Jarðaber. Jarðaber. Þreyttur. Þreyttur. Endanleg. Endanleg. Útbreitt. Útbreitt. Aðgerðalaus. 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 Sérstakt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hala. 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 Stykki. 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 Samfélag. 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 Þjóna. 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 Sekur. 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 Strax. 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 Endurskoðun. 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 Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Sérstakt. Sérstakt. Nú þegar.
Nú þegar. Hala. Hala. Stykki. Stykki. Samfélag. Samfélag. Þjóna. Þjóna. Sekur. Sekur. Strax. Strax. Endurskoðun. Endurskoðun. Duft. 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 Lána. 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 Æðislegt. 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 Aldrei. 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 Virðast. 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 Óvart. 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 Undirstöðu. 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 Undir. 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 Fullorðinn. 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 Bakgrunnur. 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 Duft. Duft. Lána. Lána. Æðislegt. Æðislegt. Aldrei. Aldrei. Virðast. Virðast. Óvart. Óvart. Undirstöðu. Undirstöðu. Undir. Undir. Fullorðinn. Fullorðinn. Bakgrunnur. Bakgrunnur.
Sammola. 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 Fjórðungur. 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 Sveifla. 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 Rust. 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 Hækka. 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 Dómi. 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 Feimin. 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 Verslun. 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 Listi. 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 Brána. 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 Sammála. Sammála. Fjórðungur. Fjórðungur. Sveifla. Sveifla. Rust. Rust. Hækka. Hækka. Dómi. Dómi. Feimin. Feimin. Verslun. Verslun. Listi. Listi. Brána. Brána. Nagli. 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 Gildi. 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 Nauðsynlegt. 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 Starfa. Starfa. Starfa.
Starfa. Fyrirgefa. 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 Met. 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 Staða. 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 Staðreynd. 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 Breið. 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 Forðast. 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 Nagli. Nagli. Gildi. Gildi. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Starfa. Starfa. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Met. Met. Staða. Staða. Staðreynd. Staðreynd. Breið. Breið. Forðast. Forðast. Starf. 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 Venta. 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 Eðli. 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 Ýmsar. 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 Skipta. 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 Rautt. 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 Alvöru. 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 Samskipti. Samskipti.
Samskipti. Samskipti. Fjarlæga. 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 Minneháttar. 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 Starf. Starf. Venta. Venta. Eðli. Eðli. Ýmsar. Ýmsar. Skipta. Skipta. Rautt. Rautt. Alvöru. Alvöru. Samskipti. Samskipti. Fjarlæga. Fjarlæga. Minneháttar. Minneháttar. Á. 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 Netto. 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 Hæð. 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 Merki. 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 Skuggi. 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 Rökrétt. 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 Tungu. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Tilraun. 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 Hvítkál. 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 Á. Á. Netto. Netto. Hæð.
Hæð. Merki. Merki. Skuggi. Skuggi. Rökrétt. Rökrétt. Tungu. Tungu. Í staðinn. Í staðinn. Tilraun. Tilraun. Hvítkál. Hvítkál. Gestgjafi. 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 Batna. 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 Dagblað. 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 Tengja. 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 Byrja. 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 Ástæða. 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 Virkur. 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 Þunglindi. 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 Nó. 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 Öðlast. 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 Gestgjafi. Gestgjafi. Batna. Batna. Dagblað. Dagblað. Tengja. Tengja. Byrja. Byrja. Ástæða. Ástæða. Virkur. Virkur. Þunglindi. Þunglindi. Nó. Nó. Öðlast. Öðlast.
Navi. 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 Rulla. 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 Foco. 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 Stie. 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 Tapa. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Snyrtilegur. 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 Ríkisborgari. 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 Grafa. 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 Þekki. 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 Navi. Navi. Rulla. Rulla. Þoku. Þoku. Stigi. Stigi. Tapa. Tapa. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Grafa. Grafa. Þekki. Þekki. Umfang. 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 Teiknimynd. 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 Þráður. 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 Frekar. Frekar. Frekar.
Frekar. Vatn. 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 Ákveða. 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 Tilheyra. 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 Lif. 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 Engin. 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 Tví. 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 Umfang. Umfang. Teiknimynd. Teiknimynd. Þráður. Þráður. Frekar. Frekar. Vatn. Vatn. Ákveða. Ákveða. Tilheyra. Tilheyra. Lif. Lif. Engin. Engin. Því. Því. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Svara. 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 Vinna. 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 Skemmtun. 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 Sápu. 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 Sturtu. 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 Duglegir. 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 Kveiti. Kveiti.
Kveti. Kveti. Neta. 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 Vitla. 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 Annars staðar. Annars staðar. Svara. Svara. Vinna. Vinna. Skemmtun. Skemmtun. Sápu. Sápu. Sturtu. Sturtu. Duglegir. Duglegir. Kveiti. Kveiti. Neta. Neta. Villa. Villa. Heyrnarlaus. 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 Frumuveður. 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 Varla. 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 Líka. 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 Tilhneigu. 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 Lofa. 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 Venja. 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 Uppbygging. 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 Viðgerð. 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 Hraður. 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 Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Frumuveður. Frumuveður. Varla.
Varla. Líka. Líka. Tilhneigu. Tilhneigu. Lofa. Lofa. Venja. Venja. Uppbygging. Uppbygging. Viðgerð. Viðgerð. Hraður. Hraður. Kross. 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 Ramma. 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 Heppnast. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Hæl. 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 Keppa. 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 Verð. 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 Klárt. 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 Samband. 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 Satt. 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 Kross. Kross. Ramma. Ramma. Heppnast. Heppnast. Gisti heimili. Gisti heimili. Hæl. Hæl. Keppa. Keppa. Verð. Verð. Klárt. Klárt. Samband. Samband. Satt. Satt.
Viss. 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 Ósigur. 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 Sandur. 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 Venjulega. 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 Hryllingi. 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 Tilkina. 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 Klifra. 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 Ull. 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 Grunnur. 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 Viss. Viss. Ósigur. Ósigur. Sandur. Sandur. Venjulega. Venjulega. Hryllingi. Hryllingi. Tilkina. Tilkina. Klifra. Klifra. Ull. Ull. Grunnur. Grunnur. Hlut. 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 Maga. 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 Náttúran. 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 Spenntur. Spenntur. Spenntur.
Spenntur. Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Herferð. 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 Dómari. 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 Skipa. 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 Höll. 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 Ferð. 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 Hlut. Hlut. Maga. Maga. Náttúran. Náttúran. Spenntur. Spenntur. Þar til. Þar til. Herferð. Herferð. Dómari. Dómari. Skipa. Skipa. Höll. Höll. Ferð. Ferð. Góðgerðarstarf. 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 Vísvitandi. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hreiður. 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 Húsgögn. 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 Líkamlegt. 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 Kostur. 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 Skulda. Skulda.
Skulda. Skulda. Mið. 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 Fullkomin. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Vísvitandi. Vísvitandi. Búa til. Búa til. Hreiður. Hreiður. Húsgögn. Húsgögn. Líkamlegt. Líkamlegt. Kostur. Kostur. Skulda. Skulda. Mið. Mið. Fullkomin. Fullkomin. Pita. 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 Underbúa. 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 Hætt. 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 Tíma. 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 Skordýr. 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 Sérstniðin. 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 Starfsfólk. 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 Banka. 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 Tvisvar. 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 Þótt. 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 Bíta. Bíta. Undirbúa. Undirbúa. Hætt.
Hætt. Tíma. Tíma. Skordýr. Skordýr. Sérstniðin. Sérstniðin. Starfsfólk. Starfsfólk. Banka. Banka. Tvisvar. Tvisvar. Þótt. Þótt. Heiðarlegur. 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 Flókið. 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 Virðingu. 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 Verkalýðsfélag. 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 Veðja. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Dropi. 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 Thögn. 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 Reikistjarna. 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 Jarða. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Flókið. Flókið. Virðingu. Virðingu. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Veðja. Veðja. Bæta við. Bæta við. Dropi. Dropi. Þögn. Þögn. Reikistjarna. Reikistjarna. Jarða. Jarða.
Ná. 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 Slys. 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 Útskýra. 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 Jafnvel. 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 Mannfjöldi. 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 Andardráttur. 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 Ættingi. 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 Hápunktur. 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 Rafmagns. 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 Kastala. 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 Ná. Ná. Slys. Slys. Útskýra. Útskýra. Jafnvel. Jafnvel. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Andardráttur. Andardráttur. Ættingi. Ættingi. Hápunktur. Hápunktur. Rafmagns. Rafmagns. Kastala. Kastala. Alveg. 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 Veðurfar. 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 Skortur. Skortur. Skortur.
Skortur. Stríð. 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 Stoltur. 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 Herra. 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 Rót. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Þvottahús. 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 Alveg. Alveg. Veðurfar. Veðurfar. Skortur. Skortur. Stríð. Stríð. Stoltur. Stoltur. Herra. Herra. Rót. Rót. Hér að framan. Hér að framan. Þvottahús. Þvottahús. Menning. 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 Röð. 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 Máttur. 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 Járnbrautum. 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 Undarlegt. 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 Tilkynna. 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 Kæru. Kæru.
Kæru. Kæru. Gestur. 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 Endurtaka. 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 Menning. Menning. Röð. Röð. Máttur. Máttur. Járnbrautum. Járnbrautum. Undarlegt. Undarlegt. Tilkynna. Tilkynna. Kæru. Kæru. Gestur. Gestur. Endurtaka. Endurtaka. Snjallt. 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 Eðlilegt. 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 Koti. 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 Passa. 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 Fagna. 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 Eiður. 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 Eiðimörk. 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 Heil. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Vonsvikin. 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 Snjallt. Snjallt. Eðlilegt. Eðlilegt. Koti.
Koti. Passa. Passa. Fagna. Fagna. Eiður. Eiður. Eiðimörk. Eiðimörk. Heil. Heil. Átta sig á. Átta sig á. Vonsvikin. Vonsvikin. Svæði. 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 Æsku. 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 Hrár. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Einkennisbúningur. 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 Forvitin. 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 Hugur. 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 Innan. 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 Spjall. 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 Samtals. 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 Svæði. Svæði. Æsku. Æsku. Hrár. Hrár. Taka þátt. Taka þátt. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Forvitin. Forvitin. Hugur. Hugur. Innan. Innan. Spjall. Spjall. Samtals. Samtals.
Ævintýri. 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 Verð. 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 Skipstjóri. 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 Skartgripur. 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 Hella. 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 Eiturlif. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Verkefni. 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 Fær. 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 Útsending. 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 Ævintýri. Ævintýri. Verð. Verð. Skipstjóri. Skipstjóri. Skartgripur. Skartgripur. Hella. Hella. Eiturlif. Eiturlif. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Verkefni. Verkefni. Fær. Fær. Útsending. Útsending. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Tilfinning. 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 Hvenær. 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 Yngri. Yngri. Yngri.
Yngri. Berg. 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 Hitastig. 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 Staðbundin. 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 Beya. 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 Fara. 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 Tugi. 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 Draga úr. Draga úr. Tilfinning. Tilfinning. Hvenar. Hvenar. Yngri. Yngri. Hitastig. Hitastig. Staðbundin. Staðbundin. Beya. Beya. Fara. Fara. Tugi. Ámilli. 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 Hita. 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 Strand. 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 Hrættur. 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 Saltur. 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 Blindur. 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 Þorp. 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 Tilgangur. Tilgangur.
Tilgangur. Tilgangur. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Áskorun. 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 Á milli. Á milli. Hita. Hita. Strönd. Strönd. Hrættur. Hrættur. Saltur. Saltur. Blindur. Blindur. Þorp. Þorp. Tilgangur. Tilgangur. Halda áfram. Halda áfram. Áskorun. Áskorun. Ríkur. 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 Glæpur. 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 Beint. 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 Bardagi. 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 Hæfileika. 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 Minstur. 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 Dælt. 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 Verði. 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 Fræ. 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 Þó. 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 Ríkur. Ríkur. Glæpur. Glæpur. Beint.
Beint. Bardagi. Bardagi. Hæfileika. Hæfileika. Minnstur. Minnstur. Dælt. Dælt. Byrði. Byrði. Fræ. Fræ. Þó. Þó. Útsýni. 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 Einmana. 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 Náungi. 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 Forn. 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 Lög. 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 Heilsugæslustöð. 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 Clark. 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 Alt. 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 Nema. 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 Veski. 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 Útsýni. Útsýni. Einmana. Einmana. Náungi. Náungi. Forn. Forn. Lög. Lög. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Clark. Clark. Öld. Öld. Nema. Nema. Veski. Veski.
Vakandi. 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 Dauður. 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 Framtíð. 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 Ræða. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Keppni. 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 Eldri. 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 Upphátt. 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 Umhverfi. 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 Milljónir. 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 Vakandi. Vakandi. Dauður. Dauður. Framtíð. Framtíð. Ræða. Ræða. Skiptast á. Skiptast á. Keppni. Keppni. Eldri. Eldri. Upphátt. Upphátt. Umhverfi. Umhverfi. Milljónir. Milljónir. Kvíða. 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 Dónalegur. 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 Kafli. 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 Rétt. Rétt. Rétt.
Rétt. Höndla. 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 Tækifæri. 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 Þjófur. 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 Bogi. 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 Höfuðborg. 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 Frelsi. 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 Kvíða. Kvíða. Dónalegur. Dónalegur. Kafli. Kafli. Rétt. Rétt. Höndla. Höndla. Tækifæri. Tækifæri. Þjófur. Þjófur. Bogi. Bogi. Höfuðborg. Höfuðborg. Frelsi. Frelsi. Staður. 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 Laukur. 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 Eitur. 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 Átak. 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 Kasta. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Blekkja. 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 Vængur. Vængur.
Vængur. Vængur. Skuld. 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 Þjóð. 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 Staður. Staður. Laukur. Laukur. Eitur. Eitur. Átak. Átak. Kasta. Kasta. Slaka á. Slaka á. Blekkja. Blekkja. Vængur. Vængur. Skuld. Skuld. Þjóð. Þjóð.